Taa bir eni günü karşılêêrız GRT kanalında, saygılı siircilär. Sabaanız hayırlı olsun. Programamızı sizinnän birliktä başlêêrız. Yolum, yolum, gidelim. Başayır, babayır. Yolum, yolum, gidelim. Ne zamansa hep benim. Ya körlük, ya hayır. Yıldız söleer karannaa, şindi var, şindi yok. Bıktım seni aramaa, ne gün az, ne gün çok. Yolum, yolum, gidelim, başayır, babayır. Ne zamansa hep benim, ya körlük, ya hayır. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Yolum, yolum, gidelim, başayır, babayır. Ne zamansa hep benim, ya körlük, ya hayır. Yıldız söleer karannaa, şindi var, şindi yok. Bıktım seni aramaa, ne gün az, ne gün çok. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Dizi, dizi yollarım, ne gideyim, ne durayım. Saçma, saçma yıllarım, ne toplayım, ne dadayım. Geçer gider kuvedim, ne susayım, ne alayım. İnat körpä havezim, ne gömeyim, ne başlayım. Dizi, dizi yollarım, saçma, saçma yıllarım. Geçer gider kuvedim, inat körpä havezim. Yolum, yolum, gidelim. Ne zamansa hep benim, ya körlük, ya hayır. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Studiyamızda büün unikal bir musaafirim var. Onun sesini ilk notalardan tanıyêrlar Gagauziyanın, Moldovanın yaşayannarı. Onun yaratmalarını severlär aşırı devletlerin halkları: Bulgariya, Ukraina, Rossiya, Makedoniya. Türküleri hem avaları dolu sevgiylän ana topraana, halkına, angılarında açılêr gagauzların adetleri hem dä yaşaması. O gagauz kulturasının sţena simvolu. Kompozitor, türkücü, Moldovanın şannı artisti, Gagauziyanın şannı kultura zanaatçısı Pötr Petkoviç. Sabaanız hayırlı olsun, Pötr İvanıç. Hayırlı olsun, saa olun. Nasılsınız? Büün büük gün, onuştan sevineriz büünä. Büün benim duum günüm dä, onuştan sevgiliyim. Saygılı siiredicilär, Pötr İvanıç Petkoviç büün nişannêêr 60-ıncı yıldönümünü. Bän sizi kutlêêrım, Pötr İvanıç. Nasıl geçti acaba bu yıllar, inanêrsınız mı? İnancınız var mı, ani geçti onnar, geçerlär? İnanêrım, ani geçti, ama ani bölä hızlı geçti, bunu canımdan o kadar inanamêêrım, ani 60 yaşında oldum. Bilersiniz, üreklerimiz, biz hep sanêrız, ani biz gençiz. Ölä. Gençkän acaba düşünärdiniz mi, ani bölä olacek ileriyä dooru yaşamanız, bölä yaradıcılık yolunuz olacek dolu, şıralı? Bilmärdim, ne sor, nicä bilelim biz, nasıl olacek bizimnän ileri dooru. Ama, nicä deerlär, ţel koyardık, herzaman koyarım ţel kendimä, ani bu işi lääzım yapmaa, bu iş lääzım olsun. Yapêrız, yavaş-yavaş da yaşamak ta gider dä, onuştan bölä ilerleeriz adım-adım. Da etiştik 60 yaşına. Çok işlär ama oldu. İsteerim büün ölä getirtmää akıllarımıza hem siiredicilerin, hem dä siz dä ölä geçirdäsiniz aklınızdan, nasıl geçti bu yıllar, nasıl, ne işlär oldu, ne ödüllärlän etiştiniz bu gözäl dataya. Çünkü çok oldu, Bucaan sesleri halklararası festivalini geçirdiniz çok yıllar, halklararası. Sizin türküleriniz Evä beni çeker, Şarapçılık, Bölä salt sän beni seversin, Yolum. Çok-çok türkülär insannara hit oldular. Biz yazêrız türküleri kendi canımızdan. Hit dediniz, hit, insan, siz yapêrsınız o türküleri hit. Neçin ki biz yazêrız kendi üreemizä görä, ama açan benim üreemdän dä başkasının üreenä dä geçer, ozaman, deyni söleyäm, dooru yazılı, onuştan insan da çok sever o türküleri, onuştan da onnar olêr, deyecez, şlâger gibi, ani seversiniz, bak o, bölä seversin o türkü, 20 yıldan zeedäsi var, ama insan herzaman isteer o türküyü. Ama herzaman bekleer, hem dä alkışlarlar sizi, neredä dä olmayasınız, angı sţenada da bulunmayasınız. Çünkü herkez ölä düşüner, ani bu türkü maasuz bana, bu türkü maasuz benim yaşamama. Ölä laflar yazêrsınız, uydurêrsınız, ani sanki herkezin cannarına ölä deersiniz, hem dä yakışêr türkülär insanın cannarına. Tä gün çıktı, yalabıdı, çiçek açması kısaldı. Kefli ederlär kokudan, sevdanın elindä güllär. Hadi! Biraz da sän beni seversin, susuz yanêrım her gecä. Duruk çeşmeyä sän benzersin, canım kopêr gülüşünä. Bän kendimi saymêêrım poet gibi. Neçin deyni, bän yazêrım. Şindi tä çıkacek kiyat benim bu stihlerimdän, benim bu yazılarımdan. Ama bän kendimi koymêêrım, ani bän poet gibi. Bän yazêrım, ne düşünerim, ne görerim onu, ne canımdan estider, onu yazêrım, ama, ani poet gibi olayım, bilmeerim. Tä şindi kiyat çıkacek, otzıvlara bakacez, herhalde yazacez ötää dooru da. Siz bilmeersiniz, ama insan biler, tutêrlar akıllarında, o türküleri sizinnän dä barabar çalêrlar. Onuştan sanêrım, ani çok uygun. Var bu yakınnarda, deerim, çıkacek kiyat, çok gözäl kiyat, onu Управление культуры bizim, şiir toplamı, ölä mi? Şiir toplama topladılar benim şiirlerimi. Bir 60-ın üstünä mi ne tanä çıktı. Gözäl, çok gözäl bir kiyat olacek. Buyurun, ani bu günnerdä çıkacek, saygılı siiredicilär, kim isteyecek, buluşacez, ili bän bileyim, ani daataceklar onnarı bibliotekalara da vereceklär. Ani insan görsün, okusun. Pötr İvanıç, taa da bir türkü, angısı Dünnä gagauzların kongresindä öttü. Türkü gagauzlara deyni, o da gimn oldu. Neredä dä bu türkü, her erdä var nasıl bu türküyü işitmää, okula mı gideriz, uşak başçasına mı gideriz, yortularda mı, aşırılarda mı, alizdän aşırılarda. Çünkü herkezi kendisini duyêr gagauz. Ölä bu türkü dä te ölä yazıldı, ani genä deyelim, üreemizdän yazdık onu. Ani gagauzlar için nicä yaşêêrız biz, nasıl geçireriz. Ama ölä oldu, ani şindi küçüklär dä çok sever, küçüklär dä sever onu. İhtärlar da çok, neredä gitsäm, gagauzu çal bizä. Deerim, siz ihtärsanız, yok, biz çok severiz onu. Bölä insanın üreenä düşmüş. Bizim işimiz yazmaa, çalmaa. Ha, insan seslesin, insanı ilerleder, yaşattırêr bu türküleri ileri dooru. Bän büün gagauzum, gagauz kalacam. Neredä gitsäm, gagauz olacam. Halkımı, bucamı hiç unutmayacam. Gagauz duudum, gagauz kalacam. Uydurêrsınız ama sevdirtmää türkülerinizi hem dä küçük yaştan insannara, hem dä büük yaştan insannara da. Bilmeerim, bän yazêrım bir türlü, ama ani bölä olacek, herbir türkünün dä kendi yaşaması var. Var türkülär, ani deyecez, çok çalınmêêrlar. Ama var, onnar da deyecez islää. Benim üreemä deyni bu türkü islää, başkasının üreeni o. Ama herbir türkünün kendi yaratması var, kendi yaşaması var. Kendi yolcaazı var. Kendi yolu var, yani. Sorumlu temaları açêrsınız insannara. Bu sevgi yaşamaya mı, türkücülää mi ya da insannara mı? Bu sözä ne söleyim? Yaşamaya deyni. Neçinki biz nicä yaşêêrız, nicä götüreriz yaşamamızı, ölä dä göreriz yaşamamızı. İi götürärsäk, ii göreriz, kötü götürärsäk, kötü görecez. Onuştan savaşêrız yaşamaa pozitivdä, ani yaşamak ilerlesin, gitsin ileri. Pötr İvanıç, sţenadaysınız 40 yıldan zeedä? Profesional uurunda deyecez, 40 yıl bu yıl olêr, 40 yıl olunca kultura uurunda gittim çalışmaa. Çoyu insannar sizi tanıyêrlar, tanıyêrlar sesinizi, görärkän sizi tanıyêrlar, siz onnarı hepsini bekim bilmeersiniz, ama onnar bilerlär yaratmalarını. Biz danıştık insana, bakalım ne onnar söleerlär sizin için. Hem dä ne adêrlar sizä deyni. Петра Петковича очень уважаю и люблю за его одарённость. Бог одарил его всеми, и человеческими качествами, и творческими качествами. Просто обожаю. Он является визитной карточкой нашей Гагаузии. Он тут, значит, передаёт эту тоску по родной земле. Evä beni çeker. Обожаю. Все его песни мне нравятся. Но это для того затрагивает душу, просто душу очень затрагивает. Все песни его хорошие. Очень даже близки к нашему духу, к нашему, значит, к нашей душе. Ну, всё, всё. Но из всей этой, его, это, со всей этой плеяды песен, значит, вот, «Beni evä çaarêr». Да, очень. Желаю ему доброго здоровья, долголетия, благополучия, радости от своих близких, от своих родных, чтобы его постоянно любили и ценили. Он заслуживает этого. И бесконечно, чтобы он был таким, какой он есть. Мне нравится, как он поёт. Про маму там, это, мне очень нравится. Очень. Я слушаю. Дай Бог, чтобы он был здоровый. Желаю ему крепкого, крепкого здоровья. И что ещё? Чтобы дальше пел. Песни Петра Петковича очень красивые, душевные, приятные. Спасибо большое, что у нас есть такие певцы в Молдавии, в Гагаузии. Желаю ему крепкого здоровья, счастья, удачи и всего самого наилучшего. Гагаузский известный певец Пётр Петкович. У него красивые песни, много о жизни, о маме, о о родном крае. Они красивые, душевные и очень много нравятся. Могу сказать, что моей бабушке очень нравилось. Это она слушала, и все слушали по улице. Какие песни? Про маму он поёт, про любовь. «Дань сини северим», что-то в этом роде, я давно. Что ещё? Моему мужу нравятся его песни. Хочу пожелать, самое главное — это здоровья, самого лучшего. И дальнейшего творчества ему, чтобы также были красивые жизненные песни, которые и нас вдохновляли, и как-то поддерживали нас. И спасибо за то, что он делает для народа своего, для своих гагаузов. Onu çok severiz, конечно. Çok ii bir insan, hem dä çok bizim narodu kaldırêr. Herbir erä geler, herbir konţertteyiz. Onun bir türküsü var, "Evä beni çeker". Вот, bän çok за границей работала. И это, очень слушаем эту музыку, и действительно, она за душу прям берёт. Allah saalık versin ona, uzun ömür versin. Da bizim insanı herkez, neredä dä olmasın, hep bizim insanı unutmasın, kendi dilini unutmasın. Bunu isteerim sölemää. Bilerim, pek islää bilerim bizim o pevezi. O pek gözäl çalêr, прямо задевает душу. Türkülär onun "Evä çeker", "Bän gagauzum". Bän adêrım ona çok saalık. Onun hepsi bu, naşo gındıt eder, hepsi ona çıksın ii tarafına, Allahın yardımınnan. Пётр Петкович — известная личность. Мы все его знаем, это звезда Гагаузии. Особенно его песня у всех на слуху, которую он поёт, «Бян гагаус». Эта песня не только в Гагаузии звучит, а по всему миру, можно сказать. Творческая личность. Так как у него юбилей, хочется ему пожелать крепкого здоровья, процветания, ещё много уникальных вещей, которые будут у людей на слуху, на языках, чтоб они шли по жизни и пели его песни. Te bölä paylaştılar bizimnän insannar. Çok saa olsunnar. Pötr İvanıç, görersiniz, çoyu, belli, ani burada insannar çoyu gitmişlär aşırıya, dönmüşlär geeri. Ama hepsi insannar, kim evdän ayırılêr, gerçektän te bu türkü "Evä beni çeker". O da bir gimn olarak hepsi insannara. O da çok-çok ölä, ani yattı insanın cannarına, hem dä ölä dürter insanın cannarını. Nasıl bu laflar acaba geldilär sizä? Siz dä mi aşırıda çalıştınız? Siz dä mi çektiniz bu zorlukları? Çektim bän dä bu zorlukları. 90-cı yıllarda, bilersiniz, çok kötüydü zamanımız. Hepsimiz geçirdik bunu. Bän dä o vakıt çıktım evdän, gittim başka devlettä çalışmaa biraz. Da te o zaman duyulêrsın, sän açan çıkêrsın, kendi brakêrsın, kendi ayleni, senselerini, dostlarını brakêrsın. Da yabancılık erdä çok zor, da yabancılık erdä sän annêêrsın kendin dä, kimsin sän orada deyni, hem kimsin sän burada, ani annaşın büün bulunêrsın. Onuştan bu türkülär dä ölä olêr, ani "Evä beni çeker". O ölä oldu, neçin ki bän çok gezerim başka devletlerdä dä. Orada da bizim hep dostlarımız, bizim kişilär, kim ani gitmişlär, Gagauziyadan brakmışlar kendi evini. Görerim gözlerindän, ani 15 yıl gelämemiş evä, 20 yıl gelmemiş, kim 10 yıl gelmemiş, ani uymêêr gelmää dä insan, bilersiniz, nicä. Da görerim gözlerindän dä, ani insanı evä çeker. Ondan bana geldi bu, вдохновение, ani yazmaa bölä bir türkü. Ölä oldu. Gözäl oldu, ani laflar da gözäl yazıldı. Onuştan insan çok sevdi bu türküyü. Ana bucam çaarêr, orada çeşmä suyu akêr. Küçüklüümä beni çaarêr, orada ihtär anam bekleer. Şindi büün dä isteerim sölemää sizä, ani çıkacek bir eni türküm benim, bir klip tä yaptım. O türkünün dä adını koydum "Duuma evimiz". Neçin ki biz çıkêrız evimizdän, brakêrız evlerimizi, gideriz, olêrız başka devletlerdä, büük kişilär olêrız, kendi firmalarını açêrlar, чуть ли, neysä, большими людьми становятся. Herkez bakêrlar büük insan olmaa, taa üüsek basamaklara kalkmaa. Taa üüsek basamaklara, ama kendi evlerini unudêrlar. Onuştan bän yazdım bu türküyü dä, angısının adı Duuma evimiz. Bän bulêrım, ani göreceniz, sesleyeceniz, bu türkü dä sizin üreenizä yatacek. O zaman laf açıldı. O zaman bakalım bu eni klipi, angısı çıkêr büün, büün seftä ötecek GRT kanalında. Türkü dä seftä biz onu görecez. Klipi dä göreceniz. Görelim. Genä yollandım bän uzak yola, neredä altın döşek döşeli, neredä benim en paalı erim, orada benim sän duuma evim. Neredä benim en paalı erim, orada benim sän duuma evim. Duuma evimiz, sän kaldın yalnız. Çok kahır sana, sana getirdik. Kısmet aradık yabancılıkta. Biz seni braktık, braktık yalnızlıkta. Kısmet aradık yabancılıkta. Biz seni braktık o yalnızlıkta. Duuma evimiz, sän kaldın yalnız. Neredä büüdü pençerä çürük, eski pınarımız, o kalmış susuz. Kapuyu açsam, anamı görsem, eski pınarımız, o kalmış susuz. Kapuyu açsam, anamı görsem. Nasıl açacam senin kapunu, nasıl oturacam sofrana dolu? İçeri girsem, aylemi görsem, sıcak döşeemä bir kerä yatsam. İçeri girsem, aylemi görsem, sıcak döşeemä bir kerä yatsam. Duuma evimiz, sän kaldın yalnız. Neredä büüdü pençerä çürük, eski pınarımız, o kalmış susuz. Kapuyu açsam, anamı görsem, eski pınarımız, o kalmış susuz. Kapuyu açsam, anamı görsem. Duuma evimiz, sän kaldın yalnız. Neredä büüdük, pençerä çürük. Duuma evimiz, sän kaldın yalnız. Neredä büüdü pençerä çürük, eski pınarımız, o kalmış susuz. Kapuyu açsam, anamı görsem, eski pınarımız, o kalmış susuz. Gözäl oldu, gözäl bir başış bizä deyni yaptınız kendi duuma gününüzdä, kendi yıldönümünüzä karşı. Sevindik, ama gerçektän bölä motivlär, bölä temalar gücendirerlär bizi. Ama sanêrım ki, çoyu alacek esaba da ya savaşacek geeri dönmää, ya da bakmaa makar, ne var acaba benim o topracıım, ne var benim o evcezim, ne var benim o pınarcıım, angısı susuz kalmış. Ölä biz evlerimizdän çıkêrız da unudêrız, baksa bu işlär hem önemli bunnar. Vakıt büün var, sabaa yok. Ama hem paalı erlerimiz, neredä biz duuduk, neredä küçüklüümüz, neredä büüdük, neredä aylemiz, hepsimizdeki, şindi deerim, analarımız, bobalarımız rametli oldu. Evlär kalêr yalnız. Çok kötü bu işlär, ama bilmeerim nasıl yapmaa da, ani bekim kim siiredecek bu klipi, da bir kişi dä olsa, iki kişi dä olsa, bu türküyä görä gelecek kendi evinä dä, kendi evini görecek, duuma evini getirecek aklısına kendi küçüklüünü, kendi kardaşlarını, kızkardaşlarını, nicä büüdü. Bekim dä bu türkü dä kimäsä dä getirecek yardım. Elbetki. Pötr İvanıç, yok nasıl sormayım, ananız, dediniz, rametli oldu. Bilerim, ani herzaman konţertlerä gelärdi, sizi dä ayardı. Nezaman gelämärdi, siz, elbetki, onu dolaşardınız. Bilerim, ani büük-büük sevgi var analara sizdä, aylenizdän. Ananız acaba küçükkän sizä nelär sölärdi? Açan bu yola çıktınız, açan ayırdınız bu zanaatı? Biz küçüktän taa bizdä, aylemizdä rametli bobam da çalardı garmoşka, bizdä kardaşlarım, hepsimiz muzıkalnıydık biz, bizdä, ani... Ama muzıkant salt siz oldunuz? Yok, öbür kardaşlarım da muzıkant, ama diil bu uurdan da şindi bän profesionalno üürendim, sora bän girdim bu kalede. Bän yaşamamı götürerim bunda. Ama onnar da profesional muzıkant olarak, ama çalışêrlar başka erdä. Ama hep gitarada çalêr iki kardaşım. Onnar da muzıkant oldular, kim angı instrumentta. Çünkü deerim, bizdä aylemizdä sigara kimsey içmärdi. Bizdä, nicä dä, perekur yok kimsey. Bizdä perekur garmoşka, muzıka. Kumilär gelärdi, toplanardılar. Hep kumilär dä, eniştemiz dä, o da muzıkant. Bizdä aylemizdä salt muzıkaylan geçärdi bunnar. Onuştan anam bu, ani biz ayırdık bu yolu, sevinärdi buna, ani çünkü görärdi, ani mam da görärdi, ani biz götüreriz bu işi ii. Sevinärdi o buna. Bir şey deyim, ani kötü desin, neçin ölä, neçin bölä. Ayırdınız diye çocuum bu yolu, o yolda gidin, ama dooru yapın, bu en önemli. Gözäl, önemli, açan ana-bobaların dualarınnan uşakların yolları da açılêr, açan ölä dayak ta var, annamak ta var, annaşmak ta var ayledä. O zaman taa da gözäl yaşamak olêr, başarılar olêr. Dooru. Pötr İvanıç, bileriz, ani sizin repertuarınız bizi sevindirer, sizin türküleriniz sevindirer bizim hepsi yortularımızda. Kasım olsun, Hederlez mi olsun, Mărțișor mu, başka devletlerä dä danışêrsınız. Bitki yıllar bilerim, ani gittiniz Bulgariyada, orada da ödülleri kazandınız. Te bu baalantılar için isteerim biraz şindi lafedelim. Aşırı devletlerä dä giderim, çünkü orada da var çok dostlarım. Orada da dostlarım var, ani onnar da bu zanaatta, nicä deerlär, bän gideyim onnara yardım etmää, onnar gelerlär bana yardım etmää. Bän gideyim onnarın festivallerinä, onnar geler benim festivallerimä. Onuştan biz bölä çok baalantılar var Rusiyada da, Ukraynada da, Turţiyada da, Bulgariyada da, Türkmenistanda da, deerim, angı devletä dä gitmesän, her erdä var festivallär. Ama burada Bulgariyada çok festivallerä katılêrım. Neçinki bizim burası yakın, bizim çok gagauzlar da var Evropada. Onuştan orada da festivalleri geçireriz. Yardımcı olêrım orada dostlarıma, onnar gelerlär bana, burada yardımcı olêrlar. Onuştan görä-görä bu nestä, ani yaratmakta yaşêêrız bu uurda. Dostlukta. Dostlukta hem dä bu festivalleri geçireriz. 3 yıl, 4 yıl geeri verdilär bir ödül bana, ani за вклад в мировую музыку. Orada город. Ne kadar önemli aşırı devletlerdä devletlerin halkından kabletmää bölä ödülleri. O büük bir ödül, neçin ki orada insannar da görerlär, ani bu adam yapêr diil sade kendinä, diil sade kendi devletinä, bütün devletlär arasında olêr. Onuştan görerlär, ani bän bak, член ассоциации международного жюри, da orada burada görerlär, ani yapêrız işleri dä. Onuştan bu üzerä verdilär o ödülü bana. Bän kendim bilmärdim, bana açan telefon açtılar. Deerlär, te bu, te bu çisloda Bulgariyada, şehrin unuttum adını, gelecek aklıma ama orada verdilär bu ödülü bana. Çok önemli, memnun oldum bän dä buna, ani dünnä dä görer dä saydı benim bu çalışmamı. Gözäl. Taa bir önemli, deyecäm, etap sizin yaşamanızda, Türkvizion, çok üüsek bir uur. Türkvizionda jüri azası, hem dä bizim anılmış artistlerimizi getirdiniz orayı. Onnar temsil ettilär Gagauziyayı. Lüdmila Tukan, Valentin Ormancı, Natali Deniz, Mariya Topal. O kadar yıl siz, bu Türkvizion geçirildi. Bu uura acaba nasıl kalkındınız? Bu da, bakın, şindi annattım biraz. Biz bir festivaldeydik Turţiyada, İzmirdeydik. Da geeri gelärkän İstanbulda buluştum bän dostlarımnan. Da onnar da toplandılar da bir ideya onnarda varmış, ani bu Türkvizionu yapmaa deyni. Da bana sordular, katılacan mı bu uura, ani yapalım bu festivali, büük festivali. Da dostlarlan düşündük bölä-bölä. Da o zaman bän onnara söledim, ani bän Moldaviyayı, Rumuniyayı hem dä Bulgariyadan kurerovat edecäm bu nesteyi kaldırmaa, ani Türkvizionumuz geçsin. Da bilersiniz, oldu kaç, с 13-го по 16-й, 4 yıl sıra vardı oldu, ama sora bu yaşamak diişti biraz da, onuştan onnar da yapmadılar. Bän dä yapmayım festivalimi, neçin ki insan gelämeer. A, olduydu onlayn festival. Onlayn oldu. Denedilär bölä dä. Bitki oldu, onlayn olduydu. O bitki oldu gerçektän, ölä. Ama bän bulêrım, ani biz, baalantılarımız durêr da, bulêrım, ani, deer, yaşamak dooru olacek da, biz bu festivalleri genä açacez, ilerledecez bunnarı. İsteerim söleyim, ani o zaman iki gagauz aldıydı pay bu onlayn festivalindä, Türkvizionunda, tutarsınız aklınızda. Yuliya Arnaut Gagauziyayı temsil etti, ama Ukrainayı temsil etti gagauzka Natali, unuttum adını, ama Alim Kıpçaktan bobası, anası. Da, ama onnar Ukrainada yaşêêrlar. Ama çok gözäl, çok gözäl. Onuştan da ilk er verildi ona. Elbetki. Bän dä memnunum, ani bizim gagauzka aldı üüsek eri. O büük, o herbir artistä, genç artistä deyni, o bir büük basamak, ani bütün dünnä çıkêr, bütün dünnä siireder. Sanêrım ki, hepsi olacek islää, usluluk olacek da, bu önemli festivallär, yarışmalar geçirileceklär. Biz dä üürenecez hem ii, hem talantlı bizim artistlerimizi. Pötr İvanıç, taa bir taraftan isteerim sizi açayım, ama çok insannar da biler, çoyu biler, ani siz çok seversiniz halk instrumentlerini, onnarı kendiniz, kendi ellerizdän yapêrsınız, onnarı kullanêrsınız, kollekţiyanız da var. Biraz isteerim açıklayasınız, ne kadar duygular bu instrumentlerä. Bän küçüktän taa çırtmada da çalardım. Ama o zaman bir trubkada deler, delik tä, diil profesional olsun, bän baardardım ölä küçüktän. Ama sora açan çekettim üürenmää, Da benim ilk profesiyam tokarim, bän tokar четвёртого разряда, bän işledim 3 yıl Tiraspolda zavodta, sora geldim küüdä, işledim yarım yıl. Bu benim ilk, neysä, ilk profesiyam. Ondan sora onuştan benim stanom var, evdä var stanom. Bendä bir hobi gibi. Açan zamanım var, girerim bän benim, neysä, tokarnıy yanında benim cehta. Da yapêrım çırtma, kaval, gayda, herbir neysä savaşêrım. И suvenirnıy yapêrım, çotralar, onu, bunu, bölä. Yani haylak durmamaa, biraz serinnesin kafanda, bacaklar da biraz serinnesin, bunnarlan yapêrım. Çok severim instrumentleri, neçin ki angı devletä dä gitmesäm, bän hep toplardım, ani bu devletä gittim, onnarın bän instrumentini alardım. Dostlarım baaşlardılar. Ölä oldu çok büük bir kollekţiya. O kollekţiyada var 80-90 instrumentin üstünä kadar. Ama onnarı çaldırêrsınız da herbir türkünüzdä. Bän onnarı herbir konţertlerdä savaşêrım canlı instrument olsun, çünkü açan canlı instrument, o başka türlü öter. Elektron da var, ama canlısı taa gözäl. Onuştan bän savaşêrım taa çok bizim halk türkülerdä dä, hoş estrada türküsü dä olsa, ama sıkıştırêrım, neysä instrument, devlet instrumenti olsun. Игорь Подгоряну! Gözäl ama oldu, gözäl öter, insan da gözäl karşılêêr bölä türküleri, bölä havaları. Pötr İvanoviç, bilerim, ani çok genç artistleri siz tutturêrsınız, üüredersiniz, prodüser çalışêrsınız, ilerledersiniz mi çalışmalarınızı şindi? İlerlederiz, neçin ki biz ihtärlêêrız. Bizim ardımıza da kimsä lääzım gelsin. Lääzım gelsin kimsä ardımıza. Bana kim dä yaklaşêr, bän hepsinä savaşêrım yardım etmää bu uurda. Ama var kişilär, angıları görerim çok talantlı da kendim savaşêrım onnarı kaldırmaa. Ani görerim, ani uşakta var Allahtan talantı, onu lääzım ilerletmää. Da neçin deyni o diil lääzım bölä işi brakmaa. Neçin ki Allah vermiş bizä bu talantı, bu zanaatı, biz onu lääzım ilerledelim, verelim, dünnä görsün, seyretsin. Şindi büün isteerim sölemää, açıklamaa, ani pazara 10-unda Çadır kasabasında Dom kulturada olacek benim büük bir konţertim, юбилейный konţert. Kim isteer gelmää benim bu konţertimä, telefonnarı açsın, orada olacek пригласительный biletlärlän. Da kim isteer gelmää konţertä, göreceniz konţert, büük konţert olacek. Gelecek benim dostlarım başka devletlerdän dä, artistlär, bizim artistlär dä geleceklär. Olacek canlı orkestrlär. Onuştan sesleyeceniz, eni türkülerim dä olacek. Eskileri, angılarını çok seversiniz, onnar da olacek. Ama olacek bir altı-edi türkü dä. Eni. Eni, ani hazırladım именно bu benim yubileyimä deyni. Hem bu gençlär için annadar ki, var bir genç bizim peviţamız. Çok beendim onun sesini, yazdım ona bir türkü. Hem dä bir dä duet yapêrız onunnan. Dueti sesleyeceniz konţerttä, kim gelecek konţertä. Ama sora öteyä dooru radioda da, televizionda da göreceniz bu dueti. Duet yaptık Viktoriya Arnautlan. Çok genç bir, ama talantlı bizim bir artistimiz. Bän korkmayacam bu lafı sölemää, çünkü büüyecek, o olacek bir büük artistka. Onuştan isteerim taa bir kerä sölemää sizä, ani kim isteer benim türkülerimi, enileri dä, eskileri dä seslemää, 10-unda, kasım ayın 10-unda, pazara, buyurun da gelin Çadır kasabasında yapalım bir barabar bir şennik. Viktoriyada da repertuarında var bir türkü, onu yazdınız siz, o da bizdä öttü studiyamızda, öter. Gözäl oldu. Yok nasıl lafetmemää sizinnän Arzu kollektiv için, Pötr İvanıç. Arzu, angısı sizinnän, var nicä deyim, ani bütün yaşamanızda birlikteysiniz, kollektiv yaşêêr büündän büün. Kaç yıl hem ne kadar türkü yazdınız Arzu kollektivindän? Arzu kollektivi, bän onu, açan girdim Dom kulturaya işlemää, художественный руководитель. O zaman da yarattım bu gruppa Arzuyu. O zaman adıydı onun Мечта, rusça. Gagauzça taa bizim türkülerimiz yoktu, bilmärdi, iki-üç türkü vardı gagauz dilindä. Ölä. Onnar başladılar olmaa Hederlezä karşı, unutursunuz aklınızda, açan vardı Hederlezlär. 91-dä mi, 92-dä mi yaptık? Ölä, ölä. O zaman da, te o zamandan çeketildi kalkmaa bizim gagauz türkülerimiz. Gözäl. Gruppa Arzulan bu yıl olêr 40 yıl. Nicä biz barabar çalışêrız. Taa bir gözäl data. Taa bir gözäl data, 40 yıl, bak, var, kollektivlär daalêrlar 2-3 yılda, ama biz oldu 40 yıl barabar. Siz bir büük aylä. Hem hep o kişilär dä. Sat bas gitaristimizi diiştirdik, neçin ki benim kardaşım bas gitarada çalardı, gitti Rossiyaya. Da aldık başka gitarist, bas gitarist, ama öbürlär kalanı hep dördümüz ölä dä varız. İsteerim sölemää, ani saa olsunnar, ani onnar bendä var. Biz biri-birimizi herzaman, biri-birimizä arka yardımcı olêrız. Hem gruppalan söleyämeyecäm kaç türkü, biz çok türkü çalêrız. Hem düünnerdä dä çaldık. Çoyu adamı hiç tanımêêrsın da, siz bizim düünümüzdä çaldınız, benim kumatriyamda. Ama bölä insannar, ani odzıvlarlan büündän büün bizim gruppa Arzu çalışêrız da, konţertä kim gelecek, göreceniz genä canlı bizim Arzu gruppamızı. Geleceniz, sesleyeceniz, göreceniz. Şindi var nasıl bir klip bakalım, angısını çıkardınız Bulgariyada. O da çok, çok önemli. O da bir eni türkü dä. Hem onu da savaştık çıkarmaa ölä gözäl. Gözäl erlerdä. Bulgariyada, Rumuniyada çıkardık onu. Neçin ki gözäl erlär, denizleri var. Onuştan orada yaptık bu türküyü dä, Arzulan orada çıkardık. Bakalım, Pötr Petkoviç hem dä Arzu gruppa. gecä sän gel bana, bu gecä sän ol benim sevgilim. Bir sıcak öpüş sendän bu gecä bän bekleyecäm. Gel sarmaş, sän ol benim sevgilim. Gel bana, ol benim bu gecä sän. Bän seni özledim halizdän. Gel bana, sev beni bu gecä sän. Tatlı öpüşünü bekleyecäm. Gel bana, ol benim bu gecä sän. Bän seni özledim halizdän. Gel bana, sev beni bu gecä sän. Tatlı öpüşünü bekleyecäm. Gel bana, ol benim bu gecä sän. Bän seni özledim halizdän. Gel bana, sev beni bu gecä sän. Tatlı öpüşünü bekleyecäm. Gel bana, ol benim bu gecä sän. Bän seni özledim halizdän. Gel bana, sev beni bu gecä sän. Tatlı öpüşünü bekleyecäm. Tatlı öpüşünü bekleyecäm. Taa bir eni türkü öttü, Pötr İvanıç, saa olasınız. Nazarlandım. Bu temayı da açıklarsınız, çünkü insan çıkarkana bir anı ya da bir şey yaparkana deerlär, nazar değmesin, nazar değmesin. Siz, nasıl oldu? Bu da ölä oldu, ani yazdım bu lafları, nazarlandım. Ama isteerim söylemää, sän, bän nazarlanêrım. Nazarlêêrlar daima. Da onuştan bu nazar. Babular okusunnar sizä. Giderim, giderim, okutturêrım, işte, kafam çok acıyêr ondan sora. Da bu nazarlandım, bu türkü dä gözäl oldu. Bu yaz dostlarlan gittik. Hem dinnendik, hem dä yaptık, bir dä klip çıkardık bu türküyä. Gözäl oldu türkü. Dinnenärkän hem çalışarkana hem laflar uyêrlar, hem dä işlär başarılı olêrlar. Ölä. Biz dä savaşêrız, ani kaybetmemää vakıdı boşa, sade da dinnenmeyecän, biraz da işlemää dä. Ana topraanızda, Caltayda bir gözäl etno köşecini kurdunuz. Bu da taa bir saygı ana topraanıza, taa bir iz kultura uurunda braktınız. Orayı da musaafirlik edersiniz, musaafirleri teklif edersiniz. Orayı da ederim, neçin ki, söledim sizä öncä dä, ani toplardım, instrument tä toplardım, ama evelki işlär dä çok, da evdä yoktu nereyi koyayım onnarı. Da gınduma girdi, dedim, ya, bizim küüdä yoktu muzey. Dedim, yapayım bän bir muzey. Onuştan orada benim bir parça er barın önündä vardı. Yazdım заявление primariyaya, verdilär, neysä, bän yaptım onu nicä eveldän, kerpiçlän, sobaylan, sobaylan, ne var orada? Nicä lääzım olsun. Evelki rubalar, da, büün dä turistlär onu koydular туристический obyektlerin içinä, bütün Moldaviyada. Sora deerlär, gelerlär, bän her gün açık orası. Dermencik tä var. Dermen dä var, dermeni taa bitirmedik, içini lääzım, içini biraz bitirmää. Ama durêr gözäl. Ama var o da, gözäl. Geler, insannar gelerlär, uşaklar şkolalardan. Gelerlär, portretä çıkêrlar, klipleri çekersiniz orada. Düündän gelerlär, düüncülär. Orada gözäl portretä dä çıkmaa. Hem bu, tezis utvarda var, nicä eveldän kalma. Giinerlär, rubaları çıkêrlar, o gagauzska rubalarından, gagauz rubalarından portretä dä çıkêrlar. O da bir önemli bir iş. Bu da insana deyni. Gözäl. Pötr İvanıç, 60 yaşını tamannêêrsınız. Acaba buluşarsınız şindi o genç Pötr İvanıçlan? Pötr Petkoviçlän. Nelär söleyeceydiniz acaba ona? Düşlerimdän her gün gelersin, tazä neneslän elindä. Umut verärkän kaybelersin, çoktan yaşêêrsın üreemdä. Günnär uzun kışa benzerlär, dayanamêêr yıldızlar. Geçer içi dolu kahırlan, gözäl susêrlar daalar. Bilmeerim, nasıl soraceydım bän onnara, ama dürüst, o zaman gençkän biz annamardık, nasıl yapêrız biz dä. Yapêrız, severiz bunu, severiz muzıkayı, çalardık muzıka, ama gındolamardık, ne dooru biz gideriz, ne yapacez biz, nasıl olacez biz. Geeri döndüm, nasıl sorayım ona, soracam, ani dooru gitmiş. Neçin deyni, deyecez, biz bizim судьбамızı, nicä deerlär, ecelimizi, ecelimizi bilmeeriz. Ne kadar yaşêêrız, hep üüreneriz, ani var nicäymiş bölä yapmaa, bölä yapmaa, bölä yapmaa. Bekim dä var işlär, ani dooru da olmadı, bekim dönmää geeri dä diiştirmää onnarı, ama bu işleri yok nicä yapmaa. Da onuştan deyecez, ne oldu, oldu. Gördük. Ne olacek, onu da görecez. Gözäl. Pötr İvanoviç, her zaman siz bizi sevindirersiniz konţertlarlan. Bu yıl da hep, nasıl da sölediniz, ani hazırladınız bir gözäl konţert, ama olacek diil 8-indä büün, ama olacek 10-unda. İsteerim taa bir teklif yapasınız insannara, hem dä isteerim, ölä bekim insannara ne deyeceniz acaba büün dä? Büün isteerim adama hepsinä olsun, aylelerindä olsun annaşmak, saalıkları olsun hepsinin. Hem bizim devletimizä, Moldovamıza, bütün Moldovamıza, Gagauziyamıza annaşmak olsun aramızda. Politiklerdä dä annaşsınnar da dooru yoldan gitsinnär. Çünkü dooru yoldan gitmedän göreriz bizim komşularda ne olêr, çok kötü olêr. Onuştan bän isteerim, ani bizim Moldovada bu işlär olmasın. Olsun sade ii. Onuştan büün isteerim sade bunu sölemää sizä. Hem saa olun, hem var olun, ani siz seversiniz benim türkülerimi. Onuştan bän dä benimnän barabar açan konţertlerimdä çalêrsınız. Bän çok memnun olêrım buna. Taa bir kerä sizä hepsinizä saa olun. Saa olun hem kasım ayın 10-unda, saygılı siircilär, buyurunuz da geliniz Çadır kasabasına. Kaçta? Saat 3-tä gündüz. Saat 3-tä gündüz. Bekleriz birliktä gözäl konţerttä. Pötr İvanoviç, çok saa olasınız. Şükür ederim, ani bizimnän birliktäsiniz büün. Kutlêêrız sizi hem dä dua ederim sizä saalık. Ne kadar dostlarınız var, ne kadar gözäl laflar sizä adêrlar, onnar aslaya çıksınnar. Saa olun. Ne kadar siircilär, sesleyicilär var, onnarın da sevgilerindän sizin canınız taa da dolu olsun. Çünkü sizin türküleriniz bizä yortu gibi öterlär. Sizin türküleriniz bizä ölä açêrlar bizim yaşamamızı, taa şıralı yapêrlar. Saa olasınız, ani varsınız, saa olasınız, ani varsınız Gagauziyada. Pötr İvanoviç, kutlêêrız sizi. Çok-çok uzun ömür yıllar sizä taa. Saa olun, ani siz dä var bizim Gagauziyamızda bu studiyamız, var bu televideniyamız. Neredä biz dä varınca gösterelim kendimizi, hem dä göreriz, hem işideriz, ne olêr bizim devlettä, hem aşırı devletlerdä dä. Saa olun sizä, var olun. Saa olun, saygılı siircilär. Studiyamıza büün geldi Moldovanın şanlı artisti, Gagauziyanın şanlı kultura zanaatçısı Pötr İvanoviç Petkoviç. Saalıcaklan. Saa olun. çok gözäl er. Ana Bucam bana paalı. Neredä duudum, büüdüm, küçüktüm. Orada anam, bobam bekleer. Evä Ana Bucam çaarêr. Orada çeşmä suyu akêr. Küçüklüümä beni çaarêr. Orada ihtär anam bekleer. Evä, evä beni çeker. Orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr. İhtär anam yalnız yaşêêr. Aşırıya doydum, bıktım bän. Evä ana topraam çaarêr. Orada dostum, sevgim bekleer. Küçüklüümä beni çaarêr. Evä Ana Bucam çaarêr. Orada çeşmä suyu akêr. Küçüklüümä beni çaarêr. Orada ihtär anam bekleer. Evä, evä beni çeker. Orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr. İhtär anam yalnız yaşêêr. Evä, evä beni çeker. Orada sevgim beni bekleer. Orada tazä ekmäk kokêr. İhtär anam yalnız yaşêêr. Домой, Буджак, хочу домой, где течёт родник святой, где оставил детство и друзей, увидеть отчий дом скорей. Домой, домой, хочу домой, где в детстве бегал я босой, где речка быстрая течёт, там старенькая мать одна живёт. Там речка быстрая течёт, где старенькая мать одна живёт.